Wow, talk about late starts. Here we go. Alright, let's see what's going on here. Okay. Blue seas, clear skies, and boundless possibilities. I dare say our destination will soon be in sight. Enjoying yourself for a change? There's no cause for panic. This one might make for a worthy opponent. Might you have a moment? What? What the? Alright. Are we gonna see Alpha Node now? There we go, so far. Woo! Taco? Big pot tackle? What? That's cool! Oh my god, what is that? What is that? What is that? Pictomancer. Is that what this is? Pictomancer? Oh my god, we're actually gonna get Kyle on trust. Oh my god, what is that? Oh, this music rocks.
Rainbow. There. Look, my friends. There he is. Behold the scene of our next great adventure. You and He's your so happy. adventures. I trust you have not forgotten the true purpose of our voyage. At last, we are come to the land of the new world. Oh my god. Oh, there she is. There she is. Femroth. I did not expect that the person talking in the background was gonna be a oh my god. Oh wow. This is awesome. Alright, I made it just in time. I'm gonna try to get our Discord going now then. Let me get this going first here. Let's see, there we go. Alright, I'm gonna go on voice chat if anybody else wants to join me in here. Alright. Yeah. What is Pictomancer? I barely know what it is. It just seems to be some mage that probably uses art. There we go. 皆さんもおはようございます。皆さんようこそお越しくださいました。ファイナルファンタジー14プロデューサー兼ディレクターの吉田です。よろしくお願いします。Wow, Warrior of Light. I think I saw that that shirt just before I left Japan, so I never really got a chance to even look it up to see if I wanted it. Thank you for coming today. My name is Naoki Yoshida, producer and director of Final Fantasy XIV. さあ、新生14 10周年グローバルファンフェスツアーの鳥となる日本のファンフェスティバルいよいよ開幕です。Are you actually here now, or you actually play some of the game or working? 被災された皆様に心よりお見舞い申し上げます。非常に困難な状況から幕開けとなった日本なんですが、僕らやっぱりゲーム開発者にとって特にファイナルファンタジー14にとっては被災された光の戦士の皆さんがですね、日常を取り戻した時にお帰りなさいと楽しい世界がしっかり作られて維持されていくことが我々の一番やらなければいけない仕事かなと思っておりますので、全力でそれを取り組んでいこうと思います。Let's go back to X でもちょっと拝見したんですけど、やっぱりいらっしゃれないこの会場に来る予定だったのがいらっしゃれなかった光の選手の方のコメントも拝見しました。ただそこに書かれてたのはせっかくの機会なので自分が行けなかった分まで、皆さんに楽しんでほしいというふうにコメントを拝見しましたので、この会場に、いらっしゃる皆さん、そして配信ご覧の皆さん、僕らも含めてですが、I guess the fact that they're in Japan right now means that they can do whatever they like. 力を届けられればなと思ってますので、どうぞ楽しんでいきましょう。Let's try this. さあ、じゃあちょっとコメントもですね、今日ちゃんと返しをもらっているので、こちらにニコニコ動画がございます。ありがとうございます。楽しむのが仕事だって、イエーイ吉田見てるって、これ必ずありますね。Please, I can see what's going on on the side. 見てます。はい、こちらは、YouTube と、Twitch です。新ヘアスタイルってそれか、それ吉田の新ヘアスタイルなだけなの。
Talking about his hair? よろしくお願いします。Yeah, his hair is a little bit more 新生10周年という subdued. こともありますし、 Like he's kind of more 世 relaxed. 界中の光の戦士の皆さんのおかげ、それに支えられてですね、まさかのこの東京ドームでの、開催となりました。そのお礼の意味も込めてですね、すいません、世界中の、光の戦士の皆さん、基調講演、7.0 の情報を楽しみにしていると思いますので、ここだけはすいません、英語同時通訳、通訳対応でやらせていただければと思います。全世界で盛り上がっていきたいと思いますので、日本のプレイヤーの皆さんもご理解いただけると大変助かります。All I know right now is he's talking about worldwide audience and players, and then さあ、 something という about わけで Japanese 基調 players. 講演の通訳パートナーはリード英語翻訳者のケイトさんです。 People are さあ still ケイト sleeping さん in? 入っ Yeah, てきてく they ださい。 certainly are. I literally was just calling people for work because one of my staff members couldn't come in this afternoon. And hello to everyone on And I had stream. to. I am Kate, That's why I was the late lead to even English get this started, translator, or and the I am voice once chat. again here to tell I would have you been what like Yoshi-P trying to says. spruik that up a little bit already. さすが英語お上手。 Nobody else logs in there. I'm I probably am just very gonna good at English. disconnect Thank you. from the Discord voice chat. ロー So ドの yeah, ファンフェスの時 I は wanted to be here ケイ like トさんね half an hour at least いろ before い this ろ all started. 作業がね But 忙しく that て didn't happen. 当時にバトンタッチだったんですけど、どうですか 7.0 I'm の definitely 翻訳 gonna 作 need 業順調 to ですか claim this as part of overtime. お、即答で順調。 I was unable to attend the London Fan Fest because I was very busy working on 7.0, so Koji thankfully took over. But it is going well, our development progress, and I am making sure to fuel my motivation with a lot of tacos. So, tacos を食べることでモチベーションをバフしながら頑張ってます。そんなにタコスね上がるんだね。まあそうで、まあグラフ Oh man, が that's just 見えれ going ば nuts. タコス食べたくなりますよ。あ、なるほど。 If you see Raha, you want to eat the. 1:30 a.m. for you, of course it is. Oh no! Ah! No, why did I do that? する2日間、その幕開けは僕の基調講演からスタ Alright, there ー we ト go. しま Back. す。 Sorry. その内容はもちろんこちらになります。 So once again, welcome to FanFest in Tokyo. This is a dreamlike FanFest being held in Tokyo Dome. And we want to kick it off with my keynote, the subject of which is, of course, 拡張パッケージ黄金のレガシーの最新情報をお届けしてまいります。 the newest information on our expansion I just realized as Dawntrail. well, I'm looking at the そして気になる発売日なんですが、きっと 3つ目のファンフェスだから発売日出るんだろうなと思っていると思うんですが、 she's not hunched like you know the male Hrothgar. That's a relief, if I'm honest. I wasn't really a fan of him constantly hunched back. So this is good. So, given So that does this this is actually the mean third that they're FanFest, you're taller? probably expecting us to announce the release date of Dawntrail. Unfortunately, though, we do have an internal date that we are targeting. We are adjusting the schedule, making sure it's fine-tuned as much as it possibly can be before announcing. We're not so gonna we get will the not be date. sharing that today. まあなんで慎重かというとですね、 At least they put us out of our misery early. 今日月のフィナーレでですね。 Because normally they would have actually included that in the trailer. Yeah, it would have just popped right at the end of it saying June 23 or whatever it is. ちょっと今回はまあたとえ数週間だろうが、そういったことがないようにギリギリまで、しっかりした日程調整するためにあとほんの少しお時間いただければと思います。 Just a little bit more. If you're wondering why, well, it's because, as you know, for Endwalker, for the very first time in my career, we had to delay the release. We don't want that to happen again, even if it's just a few weeks. So we are taking great care to make sure that our schedule is on track before announcing, but we will get you that info as soon as we can. もうコメントでですね、10月か夏じゃないよなっていうコメント溢れてるんですけど、 10 months. 大丈夫です。夏って言ったら夏です。 People are saying, you mean October then? It's not going to be summer? It's going to be October, isn't it? No, it will be summer. ちょっとファイナルファンタジー16だってサマーって言って6月に出てるんですよ。 We said in 16 we were going to release it in summer, and it came out in June. スクエニ時間じゃなく、14時間の夏でちゃんと出すようにします。
We will not be releasing on Square Enix time. We will be releasing on 14 time, which means probably in summer. はい、できるだけですね、早く発売日の情報をお出しできるように、頑張りますので、ちょっと別の次の機会で、させていただければと思います。すいません、よろしくお願いします。So we will work very hard to get you that info as soon as possible, and we'll have it for you next time. So thank you for your patience. さあ、では本格的に黄金のレガシーの中身についてお話ししていこうと思いますが、もちろん皆さんが一番気になっているのは Of course, let's talk about the content of Dawntrail and the thing you're most looking forward to. 新たなジョブの追加ですよね。Alright, A what do we new got here? job. さあ、気づきました？どんなジョブでした？ Did you figure out what job it is? リルムって言われたジョブ名じゃない。That's not Blue your Mage. job name. 僕があれこれ説明する They're 前 gonna に call で it すね、 Pictomancer. That's the only question, really. But we know what it is. その動きをご覧いただこうと思います。 But before you hear from me, let's see it on video. それではどうぞ。Wow, that's cute. What the? Wow. What? Okay, this is very. Oh, wow. This is very different. This almost looks like a different game. I almost did not know that this could actually work. ありがとうございます。 But yes, agreed. This does look like a Lala job. 黄金のレガシー新ジョブ第2弾はピクトマンサー、筆を武器とする遠隔魔法 DPS となっています。 The second job of Dawntrail will be ranged magical DPS wielding a brush, the Pictomancer. さあ皆さん予想の方は当たっていたでしょうか？ Did you guess correctly? There's a lot of people that are saying, yes, ラスベガスのね、ファンフェス I で guessed ちょ correctly. っとね謎の僕 T シャツ着てましたが、 Yeah, at Las Vegas Fan Fest, I wore a very mysterious T-shirt. まあうまいことなんか2つのジョブのヒントっぽくなったのかなっていう気がします。 I feel like it was a good hint for both jobs. はい、ピクトマンサーはですね FF6 に唯一登場したジョブになってます。 Pictomancer was the only job to debut in Final Fantasy VI. ファイナルファンタジー6では筆を使い敵のこうイラストを描いてね描いたその敵の、技を使うというジョブでした。 In FF6, Pictomancer used their brush to draw their enemies and therefore use their techniques. ファイナルファンタジー14ではその描くという部分を発展させピクトマンサーがさまざまなモンスターだけじゃなくて絵を描いてそれを魔法として攻撃や補助などの効果を発動させていくという見た目にも非常にユニークなジョブになってます。 FF14's Pictomancer has a bit broader of painting skill. They can paint not only monsters, but landscapes and other things, not just the enemies that they are currently facing. And they also have a very unique appearance. 暁のメンバーであるクルルが今回ピクトマンサーに I love ジ that ョブ they チェン made ジすることになりました。 Cryo, the And the Pictomancer. Scion Kryl has become Pictomancer. Yeah, I love that. クルルずっとちょっと戦えなく She て、 just ね、 she just elevated herself even more to one of my きっと favorites. 頑張ってくれたんだと思います。 Because Kryl could never fight before, right? She was always sort of stuck watching things at home. I think she probably tried really hard to take on this new role. 吉田はピクトマンサーのコスプレをしないのかっていうふうに、目に入っておりますがさすがにこのジョブ、50歳のおじさんが、コスプレするのは厳しいものがあると。
I'm seeing people saying, why isn't Yoshi P cosplaying the Pictomancer? But honestly, I think it would be a little bit difficult for me as a 50-year-old man to portray the image of this job. その一部からっていうのをちょっとやめてもらっていいですか People are like shocked. スタッフ真に受けるんで。というわけで今回はですね僕の代わりにですね素敵なモデルさんに、新ジョブ衣装を着ていただいてます。But in my place, we do have a wonderful model who will be showing off this job gear. ご登場いただきましょう。どうぞ。 Let's call her out. Ishikawa. Cosplayer. Yay! I don't know who she is. A well-known Japanese cosplayer, maybe? Or just a model? いや、さすがでしょう。 Wow. I can't wait. Yeah, it's definitely a Lala job. It's definitely a Lala looking costume. どうですかって見てくださいよ。無理でしょ。 See, She's actually- this wouldn't be a good look on me. Yeah, she's a very good cosplayer. I don't know what she is, but she definitely qualifies for best cosplayer. She wins the contest for the Everyone keeps saying, weekend. no, it'd be fine, it'll look great, please stop. こちら新ジョブピクトマンサーのジョブ専用装備をまといイメージキャラクターとして登場していただきました。 So our model here is wearing the job outfit for Pictomancer. 着心地はいかがですか。 How does it feel? 良い。 Good. なんか俺の装備 So the way that I see it right now, 確かにすごいな。 where does this fit My in? gear Does was this fit in also as high a quality, but man, this is what, another impressive. red mage again? ではピクトマン It's サーの like a 紹 dual 介が終わるま wielding で or ちょ you っと know ステージ上に一緒にいていただき two-handed ましょう。 type of If you could stay up gear here while we setup, finish introducing but then- Pictomancer, that'd be great. you know. ではピクトマンサーの特徴を見ていこうと思います。 Okay, here we go. Let's see what So kind let's of look gimmick at the they're gonna play details with of this this one. job. ま Besides ず the imagery. ロールに関しては先ほどお伝えした通り That's a 遠 given. 隔魔法 DPS で装備枠はキャスター枠になってます。 So this will be ranged magical DPS using the gear of casting. そして筆という専用の、武器を使います。 Okay. And they have a special weapon that is their brush. コメント配信そろそろそのコスプレした吉田の腹が見たかったとか The way そういうの that はいい in んで my mind, role-wise, the only way that 聞いてもらってい this い sort で of すか fits is if maybe they I can see you all on the do. stream saying you wanted to see my midriff. Please stop and pay attention now. こちら対応クラスはございません。最初からジョ Like ブ they の状 could 態で戦います。 apply not dots, but like So there is no debuffs to requisite enemies class for this job. You can That's just like, you know, start from the job to itself. paint over そしてスタートの初期レベルは paint over 80 the から enemy. となって That おりま seems す to。me the way that you could Starting sort of level will be 80. fit the role. ジ in ョブ terms クエ of スト what の it's 開始 supposed to 地 look は like. グリダニアとなっております。 And the job quest will be beginning in Gridania. 黄金のレガシースタートの際には条件を満たしていればすぐにでも使用可能となっています。 So long as you've completed the requirements, you will be able to pick up this job right as soon as you get into Dawntrail. そうなんかグリダニアでジョブクエスト開始するの久しぶりなんですよね。 It's been a long time since we had a job quest start in Gridania. はい結構特徴的なジョブクエストになっておりますのでジョブクエスト自体も、お楽しみください。 The job quests themselves are also very unique, so I hope you'll look forward to that. Yay, で more は続 job いてバトル quests. のイメージに行きましょ Now let's talk about what they're like in combat. う。まず先ほどお伝えした通り筆に魔力を込めて描いたイメージそれを力にして戦うのがピクトマンサーです。 As we mentioned, the Pictomancer concentrates aether in their brush to release their power by drawing pictures. 絵画魔法というジャンルの魔法を使います。 It is the magic of an artist. さらにですねファイナルファンタジー16のピクトマンサーはね相手のモンスター自体の絵を描くっていうジョブだったんですが The Pictomancer in 6 was drawing just their enemies. ファイナルファンタジー14では相対す Yeah, る敵 okay. に関 That わ still りな doesn't く sort of explain to 様 us 々な what 生 this is 物 going や to be 武 about. 器さらには It's just 風景 concepts, I guess. を描いて効果を発揮させます。
But regardless of what enemy they're facing, FF14's Pictomancer can draw creatures, weapons, and even landscapes. 結構あれですね VFX、エフェクトと呼ばれるものもピクトマンサー専用のタッチでちょっとね、ドローイングされたような形でかなりね試行錯誤を繰り返して作っています。We have quite a few original visual effects for Pictomancer to really make it look like they are drawing. 絵を描くためには詠唱時間がありますが、もちろんそれを補う無詠唱魔法とか、アビリティも存在しています。Of course, in order to create a work of art, it's going to take some time, but to go along with that, you will also have instant cast spells and abilities. ピクトマンサーは自身が攻撃するだけでなく Long cast time? Again, it sort of just feels like a red mage type of situation. And the Pictomancer does not simply attack, they also have magic that can buff their party. サポートジョブというわけではないので、まあ、そういったところ結構気にされる方いると思うんですが、サポートジョブというわけではないですが、黒魔導士のような攻撃特化ではないということだけお伝えしておきます。We wouldn't say it's a full support job if that's what you're thinking, but it is not quite so attack focused as something like Black Mage. ちなみに普段 Ima draw a bolt and drop it on the mob. キャスターやってるよっていう方どれぐらいいますか？ Who's playing ranged magical DPS Why do you, right you now? might, while you're at it, you might as well draw a nuclear bomb. Quite a few. ピクトマンサーはちなみに蘇生魔法は持っておりません。Pictomancers cannot res you. さあではちょっと頭の中 Pictomancer cannot res. Okay. かなと思いますので先ほどの動画もう一度ご覧 That'd いた be だこうかと interesting. 思い It's like ます。 draw you So I back to think you life. have a good idea now in your mind of what Pictomancer might be like. So with that, let's take another look at the video. どうぞ。 So I think it's slightly closer to Black Mage in the spectrum, I guess, from support to full attack. I think, yeah, so you'd have Red Mage and support with the resin. I love that. I love the design. There's this. I said this last time when we did when Endwalker came out that I'm gonna focus on the new classes. When I never really kind of committed to it, but I'm actually gonna try with this one because this looks so cool. I don't know that I'm gonna give up on Samurai to do Viper. I'll give it a go, but I'm more likely to actually do Thank you. How was this it? Pictomancer in replacement of my Summoner. 先にいる光の選手の方からですね、質問が届いておりました。絵が下手な僕でもピクトマンサーになれますかって。So we have a question from the chat asking, okay, even if I am just terrible at art, can I be Pictomancer? 絵が better save some casting gear. I am so bad at art that it is like just so dreadful, and I'm fine, so you'll be fine. 美術1ですって言ってる方いらっしゃいますけど大丈夫です大丈夫です。It does not require artistic skill. はい。ではピクトマンサー As long as it's not another dancer, I'll be happy with it. さあここでちょっとピクトマンサーに関してですねドイツ語のプレイヤーの皆さんに一つお知らせがございます。Now we do have one announcement about Pictomancer for our players playing in German. これまでファイナルファンタジー6のオリジナルそれからピクセルリマスタードイツ語版では、ジョブ名をですねこのように表記してました。今パワーポイントに映ってます。So in FF6, both the original and remaster, Pictomancer had previously been translated as duplicant. デュプリカント、まあ多分これ造語だと思うんですけど、デュプリケートってちょっと MMO 用語だとアイテムが増殖するみたいなのでちょっとうってなるんですけど。Yes, duplicate has a bit of a special meaning in MMOs, you know, dupes of items.
でおそらくですね、まあ、モンスターをコピーするデュプリケートするような多分イメージで当時ドイツ語のジョブ名作られたんだと思います。But at the time, because the job was in fact duplicating your enemies, that's why they translated it with a name that means duplication. ただ実際こうピクトマンサーというジョブに関してその敵の姿をコピーするだけではなくていろんな絵を描くっていう遊びをピクトマンサーに作っていこうとするとどうしてもジョブ名とイメージの開きが出てしまうので今回、FF シリーズ全体で協議をしてですね14のドイツ語版では今書かれているようにどちらかというともうピクトマンサーに近い、こちらも造語になりますがジョブ名を作りました。However, because 14's Pictomancer is focused around creating original works of art, not just duplicating, we thought there would be quite a gap between the name if we use the legacy translation. So therefore, for all of the FFs, we will now be using this new name, Pictomancer. 今後また新たな FF シリーズでピクトマンサーが登場する際には今回作った、ピクトマントというドイツ語表示を使っていこうと思いますのでミスではないのでドイツ語プレイヤーの皆さん、しっかり協議した上で FF シリーズ全体として決めましたので、ご理解いただけますと助かります。So in future Final Fantasy games, you will see Pictomant as the name for this job. So please know that's not a mistake. We didn't forget the old name. This is this choice we made for all of Final Fantasy with everyone involved. So thank you, and we hope you'll enjoy the new name. まあやっぱりこうシリーズね歴史が長いとこう発展していく中で当時ねその限定した機能に対してだけ名前を付けたものが後になってねこうそれを拡張しようとすると噛み合わなくなるっていう結構例かなとは今回思いました。Honestly, when you have such a long-running series as Final Fantasy, you will run into these cases where what made perfect sense at the time is no longer working for us, and this is a great example of the sort of stuff we deal with. ただやっぱりシリーズの可能性とか、発展性ということを考えたときに変更しなければいけないというタイミングがあるというのも今回しっかり議論した上で決めましたので、まあ、似たような事例ね今回はドイツ語でしたけどいろんな言語でまた出てくる可能性もありますので、なんとなく頭に入れておいていただけると助かります。But you know, as we grow and develop as a franchise, we really need to adapt in the way that is best for Final Fantasy's future. And this time it only affected German, but I think it will probably happen in all languages at certain points. So just remember that that's what we're bearing in mind when we make these decisions. さあでは続けてさまざまなキャラクターが登場するこの黄金のレガシーそのストーリーについても、触れておきましょう。So let's move on to the story of Dawntrail, which will feature myriad characters. 今回皆さんにお届けするのは再三英雄光の戦士への最高の夏休みとお伝えしてきました。As we've mentioned, we will be giving you the greatest summer vacation a warrior of light could have. 新たな冒険、そしてそのバカンスの目的は西方トラル大陸になります。The site of this vacation and our new adventure will be the continent of Tural. 依頼されるのはトラル大陸にあるとある王国の王位継承霊星の助力です。And the reason we will be going there is for the right of succession for a nation over there. その依頼主となるのが And the person who has requested our help こちらのキャラクターです。is her. トラル大陸の王女ウクラマトというキャラクターになります。This character is Wuklamat. She's the daughter of the current ruler of Tural. なんとなくね、あんまり見たことのない種族にも見えるんですけれど。I feel like I haven't seen this before. ミコってだよね、多分ね。Is it a Mikote? そうですよね。多分ちょっとYeah, it's a Miko. 体質的にちょっと It's just a very hairy Miko. だと思います。I think it's just a really, really fuzzy Mikote. まあそれしかないですよね。そうですね。まあまあじゃあ気にしないで先進みましょう。Don't worry about it. この王位継承レースというのは
さまざまな候補者が入り乱れて競うものになっています。So in this rite of succession, we will be competing with other various contestants for the throne. その王位継承レースの道中ですね、さまざまな気づきやドラマが待ち構えています。And there will of course be a lot of revelations and various dramatic turns along the way. まあその王位継承レースというからには他にも候補者います。Of course, as a contest, we do need people to compete against. さらに暁のメンバーがそこにどう関わっていくのか、それらはぜひ皆さんの目でお確かめください。And so I hope you'll look forward to finding out how exactly the other scions play into that competition. 今ご紹介したこの新たな登場人物であるウクラマトなんですが、いよいよパッチ 6.55 のメインクエストパート2から登場となります。As for Wuklamat, who we've introduced today, you will be able to meet her in patch 6.55 part 2. 早速ですね、非常にキャラ性強いキャラになってますんで、ぜひですね皆さんの手で、新しい物語のまさに序章をですね、体験していただければと思います。She is a very strong character, so I hope you look forward to getting to know her. そんな気になる、分かったじゃあパッチ 6.55 はいつなのかねと。Okay, so you're wondering, I'm sure, when is patch 6.55 coming out? パッチ 6.55 は1月16日公開となります。It'll be coming out on January 16th. Next week? さすがにね、来週週明けはすいません、ちょっと僕らファンフェスの疲労で倒れているので厳しいので、中1週明けて、リリースさせていただきます。Obviously, after FanFest is over, we are all going to be passed out, so we're taking a week and then releasing. なおですね、すいません、パッチ 6.55 は24時間メンテナンスを予定してます。And also, we are planning to have a 24-hour maintenance for this patch. これはですね、パッチ 6.55 の公開作業に合わせて皆さんの日本の全データセンターの各種、いわゆるサーバー機材ですね、ものすごい高性能サーバーがたくさん並んでるんですけど、それを最新の機材に全て入れ替えるという作業を同時に行わせていただきます。This is because we will be replacing the entire Japanese data center infrastructure with newer machines. これによってですね、さらに安定性増しますし、いろんなことが、アイテム関係だったり、土地だったり、ハウジング、いろんなことまたやりやすくなりますので、I hope it's better for us. New machines, yay! ということを、今回やりますので、 Lag free, yeah. That's what I hear. I'm hearing that we're gonna get lag free. Oops. We're sorry Then we're that gonna it's get such a lag long free maintenance, but gaming. this will contribute Even to in future stability even and all our the way up ability here in for the Australia, servers I to should be handle things getting like like items and 30 housing, seconds, so we ask for your 30 understanding. milliseconds at most for my lag. 続いて I 新 can た live な with 冒 that. 険の Yeah. 舞台となる西方トラル大陸追加情報を、見ていきましょう。So let's take a look at some new information about Tudal. こちら、オールゼアの全体図ですね、三大洲の西方に位置する巨大な大陸です。So on the map, you'll see that it is to the west of the three great continents. こちら、左に見えるのがトラル大陸ですが、And on the left is what we've shown you so far. こちらですね。で、今回なんとトラル大陸というのはですね、南北に大きく、大陸が存在していて、今回の舞台となるのは、その南北トラル大陸を股にかける冒険になります。But Tudal is actually a very massive continent expanding from north to south, and we will be going that full length during our adventure. なので最新の、14の世界地図はこのようになっております。So this is the full new map. そしてご紹介してきた今回新たにプレイヤーの皆さんプレイヤータウンとなるのがトライオラです。And this is the new player hub that we introduced to the Olal. このトライオラ自体がこの南北のトラル大陸をつなぐ橋の役目を持っています。Tuliolol actually functions as a bridge connecting the north and south parts of the continent of Tudal. 先ほど公開したトレーラーの方にもこうやって巨大な橋出ていたと思います。
As you saw in the trailer, there is a literal bridge. 今回の冒険はこのトライオラを中心にトラル大陸の南北をまたいでの大冒険となります。So the Tuliala will be at the center of our adventure. It will span from north to south of Tural. 南北文化的な統一感というのは、ある程度はあるんですけど、ここではちょっとネタバレで言えないさまざまな出来事により、南と北で大きく物語が揺れ動いていくことになります。There's a degree of unity between the cultures of the two due to certain developments that I will not share here. There will be major story developments in both North and South Tyrol that will change the story significantly. So you can almost think of it as a two-part structure. もちろん一つの壮大な物語。Okay. 7.0 So we're pretty much confirming at this stage that we're not going to see. 内容をね、やってみると二部構成に近い、新しい我々のチャレンジにも見えるかもしれません。Just thankful for. Of course, the whole story overall is one unified story, but you may feel like it does have two distinct arcs when you play through it. では、新たなフィールドを、振り返りと新しい情報を交えつつ、ご South 紹介していこうかなと思います。So let's both review and take a look at some new information on field areas. まずこれまではスクリーンショット等々でしか出せなかったものをまとめてですね、geopolitical instability 部分動画にして、ダイジェスト動画を作ってきましたので、まずはそれをご覧いただきましょう。So far, we've only been able to show you a few clips and screenshots, but we've put together all the materials we have so far into a collection that we will show you now. それではどうぞ。Video? Yeah, video. I feel starved for new content. Look at this. Wow. Cactus! Instead of cactuar. Are there cactus currently in game? I don't think so, right? Very Western. Like, cowboys and Indians type of Western. Yeehaw! Wow, what is that? That's interesting. So one of the posts that I made a couple of days ago on Twitter was showing how the horizon imagery in Mount Rockon was so detailed that you could almost think of it as a picture you would have taken from a trip to Japan. And yeah, I'm just hopeful, and I'm like optimistic at this stage that this is actually, they're applying this more and more to everything, not just the instance areas, but even just these open world stuff. Natural scenes that really speak of adventure. ではここからはですね、既存エリアの紹介でしたので、さらに新たなエリアを、ご紹介していきます。But those were areas you've seen before, so let's look at some that you haven't. ちょっと今まで見たものとは毛色が変わるので、あまりすみません、多くは語れないです。These are pretty different from what you've seen so He's far, pretty and smug. for that same reason, we can't tell you a whole lot about them. その点すみません、ご了承ください。Is this the Final Fantasy VII areas? まずはすみません、いきなり動画からいこうと思います。We'll start with a video. どうぞ。What? What? Holy crap! What the hell is that? No, what is this? No, this is what I've been wanting all this time. Holy crap! Whoa. What?
Holy shit. Holy shit. 突然の絵代わりに会場騒然としておりますが、This yeah, is so so it was a pretty awesome. sudden change of visuals there. こちらのエリア、まあちょっとね動画の方では本当オブジェクト Please don't let 全然出せない that be ネタバレ some が sort 強 of くて出せない dungeon. んですが、エリアの名前をソリューション9と言います。We really can't show you a lot of specific objects from this area because it would be spoilers, but we can tell you it's called Solution 9. こちらのソリューション9も、まあ、プレイヤーの、皆さんが滞在する大都市がトライアラだとすると、こちらショータウンの状態になってます。Okay, hello. This too will function as a town, much like the player hub of Tuliolal. Oh, wow. ではちょっとだけ説明をしておきましょう。 Title different I will simulations than explain that it of just a Tuliolal. little bit. トライオラとは全く異なる文明によって築かれた摩天楼都市となっています。I did. Oh. So crap, this what the hell has is been this? constructed by a totally different civilization than Tuliolal. まあそんなの見たらわかるよっていう話だと思うんですけど、I think you can probably tell just by looking. まあ名前の由来はですね、すみません、いろいろご想像ください。ちょっとだけスクリーンショットもお見せします。But maybe have a think about why it might be called Solution 9. And we have one more screenshot to show you. Solution 9. もう今まで皆さんが思い描いて Is きた this a reference to another 黄 Final 金のレガ Fantasy? シーのイメージがガラガラと音を立てて崩れ去っていく感じがしますね。I feel like we are loudly destroying any mental image you might have had for Dawntrail right now. すみません、ちょっと先ほど言いましたが、 this オブ is ジェクト等は this ね blowing my mind. ネタバレが強いので、 This is blowing いろい my ろ mind ちょっ right と now. 削除した Even スクリ that ーンショットになってるん imagery で is すが、まあ something 実 that 際 I にい would ろんなオブ use ジェクト存在して for ます。my like Like I desktop said, we can't background. really show you specific objects in this setting because it would be a spoiler, so we've kind of erased them all, and this is just the background. まあビルなのか、こう施設なのか、これね、かなり雰囲気が今までと異なってます。But are I'm these looking at- is it buildings? Is this a underwater? facility? I hope In it's any not. case, it's quite different from what we've seen. I hope it's not 先ほど underwater. もお伝えした通り、このソリューション9、プレイヤーの皆さんのショータウンでもあるので、かなり施設や設備の多い I mean, it 場 could 所 be. となっています。But as I mentioned, it will be a player hub, so you can expect a lot of different facilities and features there. どんな物語になるのか、そもそもここはどういった場所なのか、これまでの今までのね 6.X シリーズまでとも異なる If this is a player hub, I hope that it's a place that we can actually use our mounts in. But you know, as for what this place actually is, what sort of story will take place here, you'll just have to imagine for yourself something that is quite different from what we've seen thus far up to 6.X. では Wow. もう少しだけ This is the 新しいエリ biggest ア revelation 紹介 for して me いこ so うと思い far. ます。And I'll show you one more area now. こちらはアートワークとなっています。 Wow. This is the Yeah, I think we concept art. saw something like this in the previous one, like a こちら really 新たなエリア名、ヘリテージファウンドと言います。 And this area is called Heritage Found. rains here now. Finally, 謎 it's し been か hot ないです few ね、これね。 nights. It's I'm just pretty glad that mysterious. yeah, it's 蒸 not gonna 気 be 機関を too 持っ hot たよう tonight. な列車 I が hope. 走ってます There seems to be a steam-powered Wakanda train. forever. Actually, you're quite right. しかも Yeah, that's a これ good アート call. ワークで It's すけど very 手前と Wakanda. 奥とで異なったね文明が混ざってるように見えますが、こちらは一つのエリアの中になってます。 And it certainly looks like the stuff in the foreground and the stuff in the background were constructed by different civilizations, but this is all one area. 異常なほどですね、奥側電気に満たされた地域になってます。 This area is absolutely replete with lightning energy. ではここからはですね、ちょっともう説明ができないのでスクリーンショットだけちらちらお見せします。 But I can't really give you any more explanation than that, so we'll just take a look at a few more screenshots. なので 7.0 黄金のレガシーにはいろんなエリアが出てくる Oh, there we と go. 思っていただければ I've got a bot 助かります。 on my And chat. you'll just have to take this in the spirit of there are a variety of Let's see areas if I could. coming. ではまず1枚目、 How could I actually delete this? まあこれまでね黄金のレガシー自然地形とか荒野ばっかり紹介してきたんですけど、まあこういった地域もあって複数の文化というのが混在しています。 So far we've shown you a lot of fields and natural scenery, but as you can see here, there's also these very unique areas with cultures intermingling. なんとなくねガレマール帝国っぽいイメージにも見えなくもないんですけど、ちょっと違いますね。
It looks a little bit like Garlemald, but not quite. ガレマールだと黒と赤だもんな。 And Garlemald was very black and red. そして2枚目、奥に見えるのは先ほどのアートにも見えていたタワーなのか何なのか。In our second screenshot here, in the background, you can see that same thing, whatever it is, a tower maybe? まあ、こういった地域だとしても人々は really hope こ all こ of で this たくまし translates く to 力 gear 強く that 生き actually ていますこれらはダンジョンではなくプレイヤーの皆さんが冒険するフィールドとな things ってい with ます glowing kind of things. But even in an area as strange Futuristic as look. this, we have I people mean, I love living that their style. lives. It's This is what not a drew me dungeon. into なんかここで釣 Star れる Wars 主 MMO どんなやつなんだろう to なっ begin て with. 想像すると I wonder what kind of big fish you can fish up here. そして最後、こんな場所もありますというのだけお伝えしておきます。 There's also this, and that's all I'll tell you. まあ、とにかくですね、7.0 I wanna ride it. らしいいろんなものを詰め込んだ拡張になっています。どんなエリアなのか、何が待っているのか、いろいろご想像していただければ嬉しいです。But what we've shown you is that Dawntrail will have a variety of areas and things to experience, so let your imagination run wild. さあ、ではエリアの紹介をしましたので、こちら友好部族、この地域に住まう部族たちのおさらいをまずはしていこうと思います。But now that we've talked about the areas, let's talk about the people who live there who might become your potential allies. これまでにペルペル Llamas 族、 people? それからモブリン族を紹介してきました。We've already introduced the Pelupelu and the Moblins. もともとですね、この地域巨人族文化も強く根付いており、オールゼアとは異なる夜深い族という巨人たちも見受けられます。So in this area, there is a deep-rooted culture of giants. Though they're not called giants, they are called the Yokhui. バヌバヌ族にも似た姿のちょっとねカラフルな種族ですが、ハヌハヌ族と言います。We also Yes, have these Mount. colorful folks who look quite similar to the Vanu Vanu, and indeed they are called the Hanu Hanu. これプロデューサーレタライブとかでも話すとき、吉田滑舌 Yeah, 悪い Vanu な Vanu, って we 言われ haven't そう actually had ハヌハヌ族です。 them reused before, so I guess Yes, it's about so they time. are called the Hanu Hanu. Anu. そして何よりですね、今回やっぱり注目なのはこちら、さまざまマムージャたち登場してきます。But the most important part of this are the Mamulja. トライオラを収めている相当の2つのね、 Oh, hey, this is actually a マムージャ Mamulja を kid 筆頭にですね、 right 数 there. 多くのマムージャ族が Right on the 登 left 場してきます。 The most prominent Interesting. example is, of course, the current ruler of Tuliolo, the two-headed Gulul Jaja. But there are plenty of other Mamulja I of all think shapes and the sizes. only other まあ race こ that こ I でちょっ think と we've スクリーンショッ seen トで紹介しているのは、まあ The kid その for 一部 is- になりますが、多様な the 部族 kobolds? が登場 What し are て they called again? 物語 You know の that 中でもその部族同士の多くの価 the 値 one that 観 was というのが物語上提示 our されてい little きます。 friend, but was then What we're showing you in the screenshot is but a small sampling. you know, primal, in the whatever we story, call I it. think you'll find that the Mamulja are very diverse, including their perspectives and values. まあ彼らと光の戦士である皆さんが出会い、どのような冒険の道を進んでいくのか、 Tempered, そして that's what they プレイヤーである皆さん自身が今回の物語からどういったものを感じ考えていただけるのか、僕自身も非常に楽しみにしつつ制作を進めています。I'm really looking forward to seeing how meeting the Mamulja will change your adventure, and also how you specifically will feel about them and what you will take from this story. さて、じゃあここからはですね、各種システムのアップデート、それからコンテンツについて、お伝えしていきます。So now let's move on to system updates and more details about the individual content. 現状お伝えできる最新の情報をすべて盛り込んで 7.0 全体をお話ししていこうと思います。そして 7.X シリーズにも触れていきます。So we will be giving an overview of all of 7.0 as well as 7.x, including as much new information as we can share right now. まあすいません、まずは何度もお伝えして恐縮なんですが、ついに皆さんのレベルキャップが100になります。
As we've said a few times, the level cap will be raised to 100. Q14 からやってるよという方どれぐらいいらっしゃいますか？ How many of you have been playing since 1.0? お、ありがとうございます。ありがとうございま Thank す。you. 皆さんとはね、足掛け13年以上の旅路になりました。 Level 100. It's been more That's why than 13 Pictomancer years starts at 80. together. うわ、すごいコメントでもたくさんね手を挙げていただいてます。本当にありがとうございます。皆さんのおかげでね、 Comment as well. 我々今こんな場所で各賞についてお届けできているので本当にありがとうございます。 Thank you all so much. We've gotten to this point because of you. もちろん、申請スタートのタイミングから始めてくださった方、最近始めてくださった方も含めて、光の選手の皆さんがいてくださるからこそここまでね、我々開発チームの長い旅でもこの10年あったと思うので、その果てにですね、ついにレベルキャップが3桁になると、これ長く続けられないと到達しないので本当にありがとうございます。Of course, all of you who joined from 2.0 and those of you who have started playing recently as well are equally important. We could not have gone on this long, long journey of 10 years without you and reached this milestone of a 3-digit level cap. さあ、では今日お伝えしたピクトマンサーも含め、7.0 ではバイパーとピクトマンサー2つのジョブが実装となります。So including Pictomancer that we introduced today, as well as Viper, we will have 2 new jobs in 7.0. ちょっと質問してみようかな。 2 new jobs. So let's バイ ask, パーやるぞっていう方、 who's going to play as Viper? Did I hear that right? 3割4割ぐらい。 Maybe ありがとうございます。 25-30%? Yeah. ピクトマンサーやるわっていう方、 Who's going to play Pictomancer? 多いな。 Wow, there's a lot of you. So hazy. いや何 Probably 言 a ってんだよ。 mistranslation. Yeah, I think it's got to be a mistranslation or like who's a gonna play miscommunication between what they meant. Because that can't be right. I know that they're going to be releasing another limited job, but I Everyone's did like, not yeah, expect obviously I'm going to do that. 2 Thank limited you. jobs. コメントでもそりゃそうだろう。 Of course. まずはピクトマンサー、バイパーどっちもやる、結局全部やるって書いていただいてます。ありがとうございます。 A lot of folks saying, I'm going to do both. I'm going to play them all. Thank you so much. Yeah, exactly. まあ You don't have to choose here. 新 You ジョ can ブだ have けじゃなく everything. て他の、既存ジョブに関しても、レベルキャップ解放された新たなアクション追加されますし、大きなメンテナンスが入る場合もありますので、既存のジョブもですね、しっかりアップデートしていこうと思います。 Of course, it won't just be our new jobs. With the level cap being raised, we will be adding new actions and updating our previous jobs as well. では続いてバトルコンテンツ、ちょっと基礎バトルコンテンツ、新情報も含めてですね、いろいろお話ししていこうと思います。The So let's rain's talk here. about the Getting a core little bit battle cold. content, including some new info. もうこの辺り、今 Wow, 表 it's 示さ going to れ be ている raining ものは all day long. 今回もしっかりありますよ Look at ということをお伝 She's え so する cute. だけで She's す。 so cute. Of course, as far as everything on this screen goes, we just want to let you know that we will, of course, be adding more Is of her these. outfit also updated? もちろん多数の新ダンジョンご用意してあります。 I still got the same And of course, yellow we'll be having scheme, many but new I dungeons. think it's a ダ little ンジ bit ョンの制 less 作非常に順調に進んでい big. ます。 The progress on dungeons is going quite well, actually. 今回はですね、その制作が進んでいて、ストーリーのネタバレにならないものを動画としてちょっと編集してまとめてまいりましたので、ご紹介したいと思います。I'd like to show you a video. This is of the dungeons that that are well underway, and also that will not be spoilers for you. どうぞ。Another platform, train platform of some sort. Barge. Ah, okay. They really love doing the light race. Oh, climbing. Oh, look at that, the foliage. I love sceneries of the outdoors and the gardens and forests.
はい、ありがとうございます。まあ祖権の方からも言われてますが、まだ曲はモックアップなので、これが最終クオリティだと思わないでねって言ってると思いますんで、お伝えしておきます。I will tell you I have a message from Soken, which is that this version of the music is just a draft. It's not done yet. 制作の方は非常に順調に進んでおります。いくつかのダンジョンはですね、僕の、一時チェック、道中チェック完了しているものもちらほら出始めております。But our progress with the dungeons really is proceeding well. I've gotten to the point of my first stage of quality checks on some of them. 続いて、ちょっと敵側のことを見ていこうと思います。Now let's take a look at a few enemies. こちらすでにご紹介したバリガルマンダやエリミネーターとなんかボス以外にもねちょっとユニークなモンスターいますね。So we have the ones we've introduced so far, Valigarmanda, Eliminator, and there are also some interesting monsters outside of the major bosses. Ooh, what is that? 筋トレしすぎた感 He is, he's ripped. This thing looks like it lifts perhaps too much. なんというか超なんていうんですか筋肉質なサボテンダーに見えるんですけど、どうやら名前はバレルテンダーというらしいです。So this super buff Sabotender is called the Barrel Tender. めちゃくちゃなパンチドーンしてくるイメージしかないですよね。I can't imagine it will do much rather than just punch the heck out of you. まあ NPC だけでなくね、こうした新たな生態系というのを持つモンスターとの出会いというのも拡張パッケージの魅力の一つかもしれません。I think it's not just the NPCs in the new environment that are exciting. Part of it is experiencing these unique monsters as well. そしてもちろん強敵と戦う上でですね、コンテンツサポーターに関してもアップデートが行われます。And of course, while you're fighting, you will want these duty support updates on your journey. 今回クルルがピクトマンサーにジョブチェンジしておりましたので、ついにコンテンツサポーターデビューのような気がしております。Given that Kryle has changed to Pictomancer, I feel like she will be making her duty support debut. クルルさんおめでとうございます。Congratulations, Kryle. ちょっとね、僕クルルさんにはちょっと大きな歌詞が1個消せないやつがずっとあるんで。I have a lot of feelings about Kryle. 歌詞じゃない仮だった。もうやばいのが1個あるんでね、もうちょっとずつ恩返ししていこうかなと思ってます。I feel I really owe her one, so let's use this to pay her back. コンテンツサポーターたちはストーリー上でのボスとの戦いというのでも、しっかり活躍してくれることと思います。I think you'll find these updates very useful when progressing through the story. では続いて多数の装備、それから新しいクラフトというものがやっぱ拡張パッケージなので大量に登場してきます。Of course, as it's an expansion, we will have a lot of new gear and recipes. 今回拡張 7.0 で新たに登場する新装備というのは全て第一次グラフィックスアップデートの仕様によって最初から豪華に作られていますので、 7.0 の新装備のクオリティというところにもぜひご注目ください。So all of the new gear that is implemented in 7.0 will have the graphics update applied to it. So definitely take a look at that quality once you get in game. I want. Can you show us? I want them to show us graphic updates on actual gear. Like These are still in fabrics and development, stuff, but we not did just bring the a few metal. screenshots, so let's take a look. Ooh. こちら左から召喚士、侍、賢者、ガンブレーカーとなってますね。Right, so from the left, we have Summoner, Samurai, Sage, and Gunbreaker. どうしてもスクリーンショットでは分かりにくいんですが、今回それぞれのパーツに異なる素材感という、それから質感、シワの入れ方っていうのまで相当こだわって作ってます。It's a little bit hard to tell from the screenshots, but each element of these outfits in terms of textures, quality, and details are really much improved.
今回は特に布系 It does の look 質 better, 感 if という I'm のがです honest. ね It's 非 just, 常に豪 I 華 don't に know, なって maybe い it's る just ので saturation. ちょ I っ don't と know ご if 注 they 目いた tinkered だ with けれ that ば a と little 思い bit. ます。 I think especially the quality of the cloth really stands out. Yeah. 手に入れた際にはですねぜひ、冒険ゆっくり一段落してからでいいのでじっくりちょっと装備というのも見ていただけると、開発チーム喜ぶと思います。Of course, over the course of your adventure, once you have time for a break, I hope you'll take a close look at this gear. That would make the devs really happy. そしてこちら貴公子リーパー先生術師そしてナイトです。So here we have Machinist, Reaper, Astrologian, and Paladin. 光の当たり具合だとあれですね貴 That 公子の paladin あた looks り pretty nice. 分かりやすいかもしれないですねクオリティ。 I think the quality might be easiest to see with the Machinist. Yeah. Reaper's これ pretty ら good. 装備はブラッシュアッ And is プ that? それから Oh, 調 I'm 整とい looking う at のをリ the リー leg スギ piece リ of ギ it. リま It's で like, 続けていきま is す。 that showing some skin over And we there? will continue brushing up and improving this gear right until release. もちろん、 Just ジョ wait ブ for 専 two 用 dye. 装 Yes, 備だけでな dye, くおしゃれ装備というところ two-tone にもご dyes. 注目ください。 Of course, it won't just be job gear. We'll also have plenty of fashionable gear for you as well. では装備もちらっとね、ご紹介しましたので次の項目進みたいと思います。 All right, so let's move on. 新たな生活系の大規模コンテンツやりますよというお Are they gonna 話 take a をさ break せ or て they're い just た gonna だい keep てまし going? た。 Hope they keep We going. have told you that there will be expansive new lifestyle content. 企画内容がですね固まりましたのでちょっとコンセプトアートをご紹介していきたいと思います。 And finally, our plans have come together, so we do have concept art of that to show you. こちらです。 Huh? What is this? What is this? Are we mining the ま moon? たどこ行くんだよっていう感じ Are なん we ですけど are we creating a city in Wow, the where are we moon? going now? ご覧の通りですね次なる大規模生活系コンテンツはさまざまな惑星に訪れていただきます。 So as perhaps you can guess, the next lifestyle content will take you to various different planets. 一つの星だとねなんかちょっと絵が変わらないじゃないですか。今回絵代わりっていうところも考えてですねいろんなシチュエーションの惑星にちょっと行っていただこうかなと思ってます。 If it was just one, you wouldn't get much variety in the scenery, so we thought we'd give you a bunch so you could get a sense of progress. なんかね、 Okay. 西方の Are people トラル expected 大 to 陸で have 冒 a 険だとか new 言ってるのに housing じゃあ on the ちょっ moon? と星行ってきてもらえるかな Similar to what happened with Imperium? You're thinking, oh, all right, let me go on an adventure to the continent of Tyrol, but let me just pop over to this other planet also. こちらのコンテンツタイトルこのようになっています。Cosmic Exploration. The name of this content will be Cosmic Exploration. こちらのコンテンツはですねソロでもちろん参加することはできますけど皆さんで力を合わせて発展させていくものになっています。 You can, of course, play this content solo, but it's really intended for everyone to work together to make progress. この向かう先エリアっていうのもですねパッチアップデートが進んでいくことによってテーマとする惑星が変わっていきます。 And with each update, the star that you were working on will change. どんな惑星をこう巡っていくのかそこでねどんなドラマが待ち受けているのかメインクエストとは異なりますがパッチ 7.X シリーズ順次こう展開されていく、長期間のコンテンツになっていますのでぜひご注目ください。 It'll be a little bit different than the main scenario, but definitely keep an eye out for this and think about what kind of places you'll visit and what will happen there. Yeah, I'm thinking the same. Like it's そうですね。 Stormblood, like セイントセイヤの話をしている人が Ishgard 多いですね。 restoration, or is A lot it of more people like talking about Doman Saint restoration? Seiya. もうコスモって言った They're ら saying も that う it's 世代によってはすぐ they're そう saying な that っ it's ちゃうんですよ something ね。 that you probably want to do To with a most of us, group. if we say the So word it sounds Cosmo, more we like think of Saint Ishgardian Seiya in a restoration certain rather than Doman generation. さあ燃やしてい restoration. きましょう。 Let's go. さらなるこのコンテンツの詳細はですね今後またプロデューサーレターライブなどで、順次お伝えしていこうと思います。ご期待ください。 We will tell you more about this content in PLLs coming up. さあ続いてはこちら Mind the moon to look like a 新 Death たなアライアン Star. スレイドについてです。 Next, about our That'd new be Alliance cool. raid.
前回こちらですね、アライアンスレイドどうなるかというところは、MMORPG としての大先輩でもあり、運営開始からね、なんと21年を誇るファイナルファンタジー11をテーマにした内容でお届けしてまいります。So as we've told you before, this Alliance raid will be based on FF11, who is our great senpai in the field of MMOs, having been running for 21 years now. 今、開発制作を進めるにあたっていろんなコンセプトアートやイメージアートを進めているところなんですが、1枚ちょっとご紹介させていただこうと思います。We've been progressing on this development, and so we have various concept art, of which we'll show you one today. これ、Big Dad. ご存知ですよね。Oh, some of you know. 11を多分やってる方は Yeah, this is definitely more of a fan service to the people who played 11. こちら闇王と呼ばれる存在です。Those of you who played FF11 will probably know, but this guy is called the Shadow Lord. どんな登場をするのか、それから他にね、どんなボスとかキャラクターが登場してくるのか、ストーリーはどうなるのか気になる部分多数あるかと思います。I'm sure you're very interested to know how he shows up, what other characters you'll see, and what the story is overall. こちらもですね、プロデュースされたライブで詳細ね、さらに近づいてきたらお伝えしていきますが、このエコーズ・オブ・バナディール、パッチ 7.1 からスタートしてまいりますので、パッチ 7.0 終わって、こちらまたね注目していただければと思います。So we will give you more details in future PLLs, but for now, just know that Echoes of Vanadil is coming from 7.1. はい、ではアライアンスレイドを紹介しましたので、こちら新たな物語が開幕となる8人レイドに関してもお伝えしてまいります。And we have another new story coming with the 8-man raid. さあ、こちらもですね、コンセプトアートが仕上がりましたので、そちらを見ていただこうかなと思います。We have a concept art for that as well, so let's start by taking a look. What's this? Nice. They're gonna use the new area for it. パッケージのね、アートとかけ離れすぎていて、何なんだ。This is really different from our art for the expansion in general. Oh wow. GPU って言ってる。Is this a GPU or GPU. グラフィックモードが起立してるって言ってる。It's a 6080. 6090. Twitch と YouTube。Am I gonna need a 6090 to play this? すごい。型番めっちゃ連呼してますね、みんな。You don't all know a lot about this hardware. I need to upgrade my RAM at the very least, I reckon. But what think that's is the reason why this? my, I'm sure you have absolutely no idea. Streamlabs has been stuffing up lately. I don't know what's going on with it. あれがレイドの舞台です。But that thing you think looks like a graphics board, that is actually the stage for our raid. 冷却したくなるって言ってる。こちらレイドタイトル決まっております。The raid title has been decided, and it is 四天のザ・アルカディアというシリーズが、こちらレイドタイトルとなります。さてどんな物語になるんでしょう。The Arcadion. What sort of story will it be, I wonder? こちらもですね、レイドならではの多数の新キャラクター登場予定となっています。Of course, there will be myriad new characters coming with this raid. 物語はですね、ファイナルファンタジー14完全オリジナルストーリーとして今制作が進んでおります。And the story itself will be a complete FF14 original. Good. もちろんですね、ストーリーを進めていく、難易度ノーマルと、難易度が高い霊式それぞれちゃんと用意してあります。Of course, we will have the normal mode for you to enjoy the story, as well as the higher difficulty Savage. パッチ 7.0 リリースから、おおよそ1ヶ月ぐらいで、ノーマルと霊式と順次公開していく予定ですので、ぜひ楽しみにお待ちください。We will be releasing normal and savage in sequence about 1 month after 7.0. 同時だとね、焦っちゃうんでね。はい。If it was at the same time, you'd feel rushed, I think. さあでは8人で紹介しましたので。So that is our 8-person raid.
高難易度のレイド大好きだっていう方ってどれぐらいいますか？ And who likes the highest difficulty raids? Ultimate. ありがとうございます。最近ね、絶言ってる方多いんですよね。Oh, a lot of Did they people actually playing say ultimates. Ultimate last time? さあ、次は新たな絶に関してのお話です。And we will have a new ultimate raid. 次なるですね、絶も現在企画制作順調に進んでおります。The planning and development for this is already moving along. さて、今回何がテーマになるかと言いますと、As for the theme, 何でしょ what will it be? What would it be? う。聞いてみよ Are they gonna reveal? Or are they gonna う。ゼ tease ノ us? ス。 Xenos. こちらどうですか、どなたか。死生獣。ああ、なるほどね。順番に来とるやんと。なるほど、うんうんと言ってますね。死生獣ね。死生獣以外で何かありま We're すか？ thinking we're going to go in order of. エデン。ああ、なるほど、エデンね。 Must have been Eden. Eden. エデンね。 Eden. Oh, it's gonna be Eden related, eh? 次なる絶コンテンツは希望のそのエデンのとあるストーリーをモチーフとした内容になります。So part of the story from Eden will be our theme. こちらのアート見覚えもちろんありますよね、光の戦士の皆さん。 I'm sure you remember this art. レイドタイトルは絶もう一つの未来という名称になりました。 And so the title will be Futures Rewritten in I'm looking Ultimate. forward to watching people clear this. この名称ですね、パッチ 5.4 のパッチタイトルにもかかってます。イメージアートもその時のものです。 As you know, this is also the name of patch 5.4 and along with its art. 今でもですね、非常に人気のあるストーリーとそれからキャラクターたち、ごめん、それらをですねモチーフにどんな戦いとかシチュエーションが待っているのか、ぜひですねレイド好きな皆さんお待ちください。 This is even now a popular story and very popular characters. So please look forward to what we will do with them in this raid. こちらの絶はですね、パッチ 7.1 でリリース予定となっております。 It's gonna be two of We are them, planning right? to release this ultimate in 7.1. まあぜひね、ゆっくりちょっと挑んでいただけると嬉しいです。 I wonder if they're gonna So we hope you'll take your time with it. put it さあ次 on the same league as コンテン Dragon ツを Song こ Ultimate. う継続してアップデートしていきますよというお知らせだけしておきます。 Now just some quick updates on our ongoing content updates. さまざまなコンテンツアップデートしていきますので、こちら、 We have quite a few things we'll be updating. まあ、これらは 7.X シリーズでも順次アップデートしていきますよというお知らせとして受け取っておいてください。 So basically all you need to know is that we will be updating all of these things over the course of 7.x. カットシーンコストの非常に高い某ヒルディブランドさんのシリーズですけど、開発チームやりたいということなので、ヒルディまた活躍してくれることになりました。はい。 Hildebrand is really eating up our budget with his fancy cutscenes, but the development team really wants to do it, so there will be more Hildebrand. それから PVP のアップデートも本格的に、スタートするのは 7.1 からになります。まあ Anything to make 7.0 は the ね、 ultimate 皆 players さんメイン annoyed. ストーリーや More 上流の Hildebrand, レベルアッ please. プで忙しいと思うので7.1 から、いろんなものがスタートしていくことになります。Our major PvP updates will be starting from 7.1 because we feel you have plenty to keep you occupied with 7.0. それからです So ね、 there's no new 世界 PvP 中 from でか now なり until お then. 声を Wow, 頂 it's a 戴し bit of a て long いる stretch. こちらフィールド探索型コンテンツと呼んでいるものをちょっとお知らせしておきます。 And we've received a lot of feedback on this subject, so we want to talk a little bit about new field operations. 一部ですね、インタビュー等ではちょっとお話ししているんですが、パッチ 7.X シリーズではエウレカとかボズヤに続くフィールドをイメージした探索型の新たな大型のコンテンツも今計画中です。
I've mentioned this a bit in interviews, but in 7.x we will be introducing something in the style of Eureka and Bosnia, a new field operation. Okay. 多人数で参加してですね、攻略を進 All め right, て there い you くタイ go. プ For の people 遊 out びと there な who've る been ように complaining about 現 nothing 在 to grind 企 for, 画を進 here め it てい is. ます。 This will be something for a lot of players to participate in simultaneously in order to clear. 今後の続報をぜひちょっとお待ちください。So please wait a bit and we'll give you some more information. いやーでも時代も変わったなと思うんですけど、エウレカを当初ねスタートした時はエウレカの話はもういいよみたいな反応も結構あったんですよ。Yeah, the times have really changed because I remember when we started with Eureka, everyone was like, oh, Eureka? まあでも諦めずにですねしっかり遊びのねそういった枠の遊びの一つとしてまあアップデートやりきった結果本当にたくさんの人にね楽しんでいただけるようなシリーズというかコンテンツの形になってきたので、ちょっとね一回お休みしてましたが 7.x シリーズ、次なる探索型作っていきますのでぜひですね一緒に楽しんでいただければと思います。But we saw it through to the end and we worked hard to develop the content into something that a lot of people ended up enjoying. And we have taken a break for a while, but it will be back now and we look forward to developing more similar field operations. そしてコンテンツに関してなんですがもう一個 So far, it's looking like we got a packed expansion. Okay, just one more announcement content-wise. 欧州ファンフェスでお伝えしました新たなリミテッドジョブ、まあ、パッチ Later 7.x part, シリーズのちょ latter っとね part 後 of 半で 7.x. 実装とはなりますが、こちらについてお話しします。So we announced before that we will be having a new limited job released in the latter half of 6.x, 7.x. ジョブ名だけお伝えしておこうと思います。Today we will tell you just the name of this job. Just the name? Just the name. Beastmaster! There it is. 魔人使いを That's the most obvious one, させ really. ていただきます。 Beastmaster. まあリミテッドジョブですので、ソ Oh, ロ man, で I'd も遊べる love し、 to リ be ミ able テ to ッ have ド like ジョ a ブ同士のパーティーでも遊べるような企画というのも Pictomancer limited 今 job. 試行 No, 錯成 it's not. 進み始めています。As a limited job, of course, we are proceeding with plans to allow you to play solo or in parties with other limited jobs. I really hope that we could have our, the beasts that we collect following us like Pokemon. I really hope that's the case in this one. So basically another pet. 後半にはなりますが、情報よりアートとかね出していけるようになったら、続報 PLL 等でお伝えしていこうと思います。 Like I know it's going to be obnoxious to As have it is like a Beastmaster, we are thinking of having some kind of collection feature to go with it, obviously. Once we have art and more information, we will share it with you. yeah. I'd love to have like a giant like bull さて walking behind 情 us, 報、まあ、 and it's going to be so 交えながらです obnoxious ね to everyone else. 7.0 But と like, か yeah, this is 7.x シ my リーズの展開を animal. ここまでお伝えしてまいりました。So that is our updates about 7.0 and 7.x. 第1次次グラフィックスアップデートの進捗状況をお伝えしてまいろうと思います。But I do also want to take a moment to talk about the graphics update and its current progress. 今回はグラフィックスアップデートもですね随分大詰めになってきました。今バグとひたすら戦っているところです。皆さんのプレイヤーキャラクターどうなっていくのか、その種族がどうなったのか気になっているかと思います。So it is proceeding quite well, but as a massive update, we're currently contending with bugs. But I'm sure you want to see how all the different races are coming along. Are you just going to 皆さん repeat の the お使 same いの全て pictures? の種族についてちょっとお伝えしていこうかなと思います。 So I will now show you a little bit about each race that you might want to play. まずこちらヒューラン、 more ミッドラン pictures. ダー男性からお I 伝え guess し this is ま at しょう。 least a little bit more of a closer So to let's natural start lighting with that they have in Huron game. Midlander male. ここからですね皆さん画面を見て左側が、今の Look グ at the hair. ラフィックスの状態、右に新しいバージョングラフィックスアップデートが入った状態を表示していきますので、ご理解ください。So on the left, we'll be showing the current or original version, and on the right, we'll be showing the new version with the graphics update. こちらがヒューラングラフィックスアップデート版だとこのようになっ
りま That's す。 very noticeable. So with the update, this hero will look The like hair looks this. more alive. まずやっぱり髪の毛の雰囲気と And いう even のが、 the- まあ非常に明確になって、 What's it called? テ Even クスチャー the 解像 shadows 度 on 不 the 足してい collar, たもの it's も顔 much more 各ねパーツ高解像度化 subdued, さ I れて guess. かなりね見栄えするようにな But ったんじゃない not かなと as, 思います。 So as you can see, the hair is a lot more clearly defined, and also the texture resolution is significantly improved, and the face looks more natural now. でまあ繰り返し言ってますけど、もっとなんかギラギラバキバキにすることもできるんですけど、まあ皆さんの持ってるそのキャラクターのイメージ、種族のイメージっていうのを損なわないようにしっかりアップデートを行ってます。なので違いがいまいちわからんっていうのはある意味ちょっと褒め言葉のような気もしてます。As I've said before, we could do more, change things more, smoothen things more, but we do also want to keep the image of the characters the same. Yep. So I honestly, agree. if you I like think, this. oh, it I don't doesn't look want them to that go different, nuts that's with it. kind of a good thing. さあそれからですね、 I'm 各 just 種 looking at the 族 background too. That 初 seems 期装 already 備 like 種族装備ありま warmer すよね。あれも colors. 今回すべてグラフィックスアップデート対応しています。 Also, the starting gear for each race will be included in this graphics update as well. チェックも僕のチェックも終わりましたので、初期装備各種族の種族装備のクオリティアップにもご注目ください。 My quality checks on that are already done, so definitely take a look at that starter gear when you can. 続いてヒューランミッドランダー女性です。 Here is the Midlander With the female. white hair. こちらがですね、 I suppose the white 現 kind 行の of 状態 shows more Here's the the individual original. strands compared to if it was just all そ black. してこちらがアップデート版となります。 And I updated. love the やっ shadows. ぱり髪の毛の質感、それからボリューム表現かなり異なってます。あと唇のね、艶表現なんかも各種族パワーアップしてますね。 Having As you can a see, the hair texture, as fringe well as the actually way that the adds a little volume bit is more portrayed, are quite character to different. the eyes, I And guess, also, because of the for shadows each that it's going to race, create. we've made some improvements to lip shine. あとはですね、頬に落ちてる影をチェ yeah, I ック noticed してい that. た Lip だければいい shine. んですが、かなり自然にセルフシャドウ滑らか I に hope it 落 makes ちるようにな the りました。 lipstick or the And lip also, color if you take a look at the even shadows more, on her cheeks, you can see that they are much more natural now. like much more さあ、続いて pronounced. Because I always do ハイ the ランダー男 dark 性です。 red, Now we have a Highlander but it male. still seems too pale to me whenever I do it. 新しいバージョンがこちら。 With the new version. They all look. Oh, he almost looks まあ sweaty. 筋肉のね凹凸、それに対してのこう影の表現、それから肌ツヤの光沢みたいなところ、非常に分かりやすいかと思います。I I can't really think the muscle see her, can you? definition, as well as the shadows that go along with it, and the shine of the skin are very clear here. まあ今まではね、こうテクスチャーでなんとかなじませていたみたいな部分がより自然な形になったんじゃないかなと思います。Yes, before we sort of had a mishmash of textures looking there, but it's a lot smoother now. さあでは続いてハイランダー女性見てみましょう。And now for a Highlander female, こちらが現行の状態。 original こちらがグラフィックスアップデート版となってい and ます updated. Is that the? まあ目鼻 Yeah, 立ち they っていう got の freckles が going まあ on 非 there 常 too. に That's 鮮 pretty 明 good. になって例えば髪の生え際なんかもかなり Instead of 自 just 然 looking に like なっ dirt, たん it じゃない actually か looks な like と思います。 skin tone stuff. As you can see, it's become a lot more natural, especially around the hairline. あとはこう目元の Yeah, the hairline's 精 much 悍さ better みたいなところよりはっきり I mean, even し in ますの cosplay で stuff, that's やっぱり sort of 目元の hard キャラメイク situation って to いう get のは into. 今回どの種族もかなり幅が広がったと思います。 And around the eyes are also the features are much better defined, so that will allow you to get a lot more specific in your character creation. さあ This is 続いて kind of は probably going to エ be リゼン one of the 見ていき reasons ましょう。 why I エリゼ might ン want 男 to 性 even です try Take a look at the the Elezen male. what's it called, the benchmark. こちらがグラフィックスアップデート版。 And Because the I never updated usually version. play the benchmark stuff. まあやっぱり目を引くのはね、髪の毛 The の benchmark 詳 is 細 like, それか okay, ら I'll see the 耳の stuff in the game 表現 later の自 anyway. 然さなんかっていう But ところ now が actually I might ここは want, 割 I'm と interested to see how all these look like What I would notice most about this in is game, obviously like the ahead of details time. of Like the this is hair, not this as is not well as the content characteristic or ears. this is not spoiler stuff. So まあ it's, あと this is こ the kind の of thing I want to 頬骨 experiment のあ with. たりの特徴とい When うのも the まあ結構ちょっとポリゴン Yeah, が when 露 the 出 benchmark したよ comes うな状態だったのが9番なんですけど、今回骨格表現が非常に滑らかになったんじゃないかなと思います。 The cheekbones as well, we were having some polygon issues before, but they look much better defined. まあちょっとね若返って見えるかもしれません。 He might look a bit younger and fresher than before.
続いてはエレゼン女性、こちらが現行となります。Here's the original for an Elezen What's with the female. shadow in the そして forehead ア there? ップデートされたエレゼン That's 女性、こういった形 In the updated version. That is まあ much 特にね better. 全体的にやっぱりポリゴンの I really love 表示 what 数というの they're が doing with the 増えた shadows ことによ now. って滑らかになって、これまで以上にですねイメージを保ちつつ14ならではのリアルさみたいなところにちょっと近づけられたんじゃないかと思います。So with the increased poly count, I think it's become a lot more natural, and it should be easier for you to get a sense of realism with your character, or perhaps realism in an FF14 sense. あとは額のあたりのやっぱりこうセルフシャドウですね。自分の髪の毛が自分に落ちるこうセルフシャドウがちょっとねこう処理がしきれない状態でちょっと浮いて見えるんですけど、この影のセルフシャドウのあたりもかなり自然になったんじゃないかなと思います。Previously, the shadow with the bangs was not very natural, but now it is much improved. あとはこれちょっと素材感の話が分かりやすいんですけど、種族装備のこの首元のレザーをちょっと見ていただくとめちゃめちゃそのグラフィックスアップデート版革の模様が表面体表がちゃんと書き込まれているというか I'm looking at that leather in the neck. That's You pretty can also cool. see, if you look at the collar of her gear, you can see the improvement to the material quality of the leather. Yeah. これはグラフィックスアップデートされている装備にはやっぱ革の表現もこれ一つじゃないので、同じ革だとしてもいろんな革の表現今回出てきますので、革や布その素材感ぜひ注目してみてください。With this update, it's not just like there's leather that has a singular texture. There are a lot of different qualities of leather that we were able to portray, and cloth Nice. as well. So definitely take a close look. では続いて、元からイケメンの代名詞であるミコテ男性です。So these are our classic pretty boys, the male Mikote. Ikemen. もういいんじゃないかな彼は。It's pretty good looking already. こちらがアップデート版となります。 This is the updated version. Oh man, they're やっ excited. ぱ唇の The audience 艶 like, とかですね oh, they're 髪の毛 swooning. のふんわりした雰囲気、目元のこういうシャープさっていうところがよりこう皆さんね調整して Look at that. 生きやすくなったんじゃないかなと思います。But the lip shine, the hair and its sort of fluffy texture, and the sharpness around the eyes are all improved with this new version. ラハがさらにイケメンになってしまうなこれ。I think Graha's going to be even more of a hottie now. さあではミコって女性見ていきましょ And let's take a look at the Mikote female. う。はい、こちらが現行版となります。 This is the original そしてこちらがアップデート版で and the す。 update. この肌の褐色っていう表現もですね、単なるこれまではちょっと色の調整みたいな形だったんですが、よりこうやってツヤが出せるようになって、環境光が暗いところだと本当に潰れてしまってたんですけど、暗いところでも、褐色の肌を使っている場合に色が潰れなくなって、しっかりこう肌の特徴っていうのが今回出せるようになりました。 Interesting they chose to use the darker Right, tone so ones. with dark skin, previously we only had the ability to sort of change the color of your skin, but now we have this improved shine and depth. So that even if your character is in a dark environment, you will still be able to see the features of your skin. Ah, that's 特 nice. に面白いのが東京ドームのバックスクリーンの並んでる映像を見ると、同じライティング環境下なんですけど、もう全然やっぱり鮮明さが右と左で違うのがね、あそこ分かりやすいなと思います。 Yeah, if you look at the screen on the back here, we have, it's the same lighting really, but they look totally different. さあ続いて、こちらルガディン男性です。 Continuing on to a Rugadin male. そしてこちらがグラフィックスアップデート版。 This is the updated version. He looks less 純 cartoonish. 粋に全部パワーアップみたいな感じになってます。 I just feel like generally we have powered him up. やっぱり元 he actually like 々顔のね、 there's 凹 much 凸 more 表現 seriousness to his というの face. がルガディ I could 影 take 響 him が more 大きい seriously. 種族なんですが、それぞれがです What's this ね guy 自然に doing? 馴染むようになったんではないかなと思います。
In general, all of the limitations we had before had a really significant effect on Rugen and faces in particular, but I think that the update has really improved. And the nose is 僕 less のフレンドにもね、や blocky. っぱルガにすごいこだわって使ってる方いるんですけど、さらにね、まあそのフレンドがどういったこう調整してくるのかちょっと個人的に楽しみだったりします。I have a friend who is really obsessed with Rugen, so I look forward to seeing how he will adjust his character in light of these updates. はい、では続いてルガディン女性いきましょう。Now let's take a look at a female Rugen. こちらが現状の状態です。This is current. そしてアップデートにより And こういった updated. 形となります。 Yeah, I like that. ありがとうご Much ざいます。 softer nose. 大きな拍手をいただいてます。ありがとうございます。 Thank you very much. まあルガディン女性やっぱりこう男性と同様にですね、各パーツ制約の非常に多い状 And 態で、 if you have a look at the color 開 again, 発され the て shadow い where た状態でした。 the neckline is happening So with similar to the males, each That part is of good the female face that was that's really actually affected coming up. by the limitations we had. ただやっぱりこうパーツそれぞれの精度が非常に今回高くなったことによって、まあなんかパーツ感、オブジェクト感みたいなのが減って、 Hello again, し Hazy. っかり You're 顔 back 全体 again, に馴染 patting むよう me. になったんじゃないかなと思ってます。But because we've been able to improve each part, they now blend together better. It looks less like they're just sort of a bunch of objects and shapes assembled. あとはこう肌の表現とか、その頬にライトが当たった時のその肌の透明感みたいなところ、何の話してんだ俺、透明感とかそういったところにもご注目ください。Also, the skin, overall, how it looks, sort of the clarity of the skin is also improved. だんだん化粧品のアピールしてるような気分になってきたね。I feel like a makeup commercial right now. 続いてララフェルです。ララフェル男性です。 Next, Lalafell male こちらがアップデート版。 and updated. もうね、違いがわからないぐらいこだわってアップデートしました。So we actually tried so hard to update this that we maybe can't tell the difference. まあ髪はね、まあわかりやすいアップデートなんですけど、まあ瞳とか肌とか、これはもうね、見てください。The hair is probably the easiest to tell the difference, but the skin and eyes have also been improved as well. とにかくララフェルの男性女性に関してはイメージを維持したまま全く変わってないじゃん、でもよく見たらすげえみたいなところにめちゃくちゃこだわりましたんで。We tried really hard to maintain the image we had of Lalafells while still making the individual improvements. 可愛らしい、まあ、お人形のような、ね、雰囲気っていうのは維持しつつですね、まぶたのポリゴン、このまぶたの上にある丸みとかですね、より自然にしてですね、頬のラインはよりちょっと丸くね、綺麗に出るようにかなり細かく調整してます。3回ぐらいリテイクしたはずなので。So while maintaining this sort of cute Hey, and Zeke, doll-like how's it going? appearance of the Lalafells, we did make adjustments to the eyelids to make Sorry, them look more natural. we did start up in we rounded out the face a I did bit start up better. a voice chat So earlier it before, took, but because I 3 was a little separate bit late, I tries couldn't to get go over and over anything this until going. we got it right. So I just stuck to the stream instead. So we've just been chatting around here. Hopefully you've been watching the FanFest keynote since the start. Seen everything? Seen the trailer? The new trailer? If you take a look at the gear here, you can see that the cloth, similar to the leather from earlier, is much improved. はい、では続いて、ララフェル女性いきましょう。 Now we'll Ah, take a just look woke at up. a Okay. female. If you want, you could rewind back to the very start to see what the actual keynote speech of the trailer is. Alright, otherwise just wait for it on YouTube. Should probably be up in a, if not now, then probably right after this. 愛くるしさを残したまま、さらに細かくキャラメイク調整できるように、不審してます。As What with the about this Lalafell Lala here? It males, seems like we there's wanted more to hair prioritize definition on making them the look more original than there is on natural the while still keeping yeah. them very cute and lovable. And we think we've Later see opened up trailer a and lot new more job class. possibilities Yes, for new job more class. delicate, character I won't say it unless you want me to spoil it for you, but yeah, it's pretty cool. They've revealed the new class.
And who is the new the new person that's actually modeling it? Spoil it, please. Yeah, it's a Pictomancer. And Kryle is the So with the Pictomancer. dark skin, I think it's pretty They obvious revealed all that on quality the of the skin extended on the trailer. face and It's the so depth of the cool. structure there. Do we have a lot of Lalafels here? And they've also revealed the new limited There's job, some. which Oh, is the there's quite a Beastmaster. bit. So pretty much I see what it now. everyone was predicting for the limited jobs, but not actually for the main job. And a lot on the stream as well. はいでは続いてアウラ男性です Next, an aura male. But I reckon if there's one thing update that to me that was版となってます。 really Here's the update surprising, まあやはりこう暗い it was 肌 the にした時の revelation of the brand new まあ肌の areas. 質感表現 So っていうのはめちゃ probably くちゃ check わかりやすい have で a すし check of that ま later. あそれから角とか鱗っていうものに関 Or して if は you know 皆 you さんのね probably see it on これ Twitter まで or ご other 解説 social も media フィ at ー this ドバックを stage 受け that て they're か probably な gonna りギリギリまでこだわって調整を screenshots 続 of け it ており because it ま was す just it's wild. So as you It's can not see, something the that I expected they were texture gonna of do. the dark skin It is certainly improved, and also we've been changes taking on what board my your expectations feedback, of from what we Dawntrail at showed this point. previously, and we are Like it continuing kicked to it up a improve gear, like, the what? horn and scales. まあより精悍さが増してですね角とか鱗部分は本当にね Yeah, I テ love クス that チャ they ー解像度 got が all ア of ップ these したも shine. のがねかなり効果的に Because 効い that てるん is じゃ sort ない of かな what と思い happens to ま people's す。 faces when I I mean, just think look at the texture, the improved Yoshida's face right textures, now. It's got a bit of really shine there. It's help probably out because with he's the sweating a horns little and bit, which is just これ natural, you で know. ヨハイさんにもナーマが見つかるといいね。 I hope a certain man can find his Nama now that he's graphically improved. 続いてアウラ女性いきましょう。 Let's look at an Female aura aura. female now. こちらが現行版です。 It's the original こちらがアップデート版とな and っ the てま updated. す。 That's cuter. I like that. もともとアウラ滑らかなね肌の雰囲気持ってたんですが、それをより滑らかに表現して鮮明でまあ美しくっていうところがポイントです。 So these aura females already had quite a smooth and delicate appearance, but we think we've been able to improve that even still. 特にアウラはですね目元、専用のシェーダーと呼ばれている専用の描画をここ目の交際だけに取り入れてますので、 Interested これ to ま see で how the のような limbo 雰囲気を wings 再 actually 現する work. こともできますし、今回のようにね瞳をより明確に際立たせるっていうことも可能になってます。 We've used some special shaders for the eyes, so while you can still get that look that you're used to, you can also get something slightly more defined in the eyes, like on the updated version example here. も I ちろん wonder で if す they ね actually changed. アウラを使ってらっしゃる方でですね No, like if they actually Yeah, added yeah. extra features on the 正規のない on the character ご瞳というかね customization あれ on が top 好 of き what なん they've だよっていう方いらっしゃるの on 分 top かっ of て the ます。 improvements they made here. Because we are aware that among the aura players, some of you really like that currently dead and soulless eye look that they have. ちゃんと、パラメータいじれば再現可能になっていますので、チャレンジしてみてください。 If you adjust your parameters correctly, you can still get that, so just give it a Nice. go. まあぜひですね各種族こだわりのキャラメイクというのをお楽しみください。 But see, And in here's the general, problem. with all of the races, please look forward to adjusting your character to your preference. でそこで Here's キャ the ラメイク problem な now, んですけど、 and I don't know that they've actually addressed this yet. いじりたいですよね皆さんねキャラクタ There will ー be で。 changes to people's wanna characters get that into people character may not creation, necessarily don't you? like. ちょっと今 And 条件 yeah, は it's まだ true 精査中ですが、 that, as they say, that you could probably still プレイヤーの皆 achieve the さん same にですね、幻 look 想薬一つプレゼン by トさせていただこうと思ってます。 That means Fantasia. Things like eyes you can't change unless you use We're Fantasia. still working out the details, but I do want to get every one of you a free Fantasia along with There it is. Well, There it is. It's like they read my アップ mind. デートアップデートでクオリティ高くなるよとは言ってもやっぱり皆さんの Free キャラメイクそれぞれの Fantasia! Yes. 数値 Okay, が I'm not gonna. 今のアップデートされたバージョンと噛み合うとは限らないので、よりですね皆さんのキャラクターグレードアップさせていただくためにも幻想薬お配りしようか Okay, な because と思いますので、 I've been ぜひです this ねそれを close 使 to って Fantasing こだわり for のねさらに quite some 高 time 品質 now. な I've been 皆さん thinking のキャ about ラ it クター作ってみてくだ because さ I い。 want to change my eyes. Obviously, even though the update will overall raise the quality, there's still the possibility that it won't give you exactly the look that you want right away. Exactly. So we do want to give you that Fantasia so that you can go into character creation and adjust your So character I want to suit change her exactly eyes. what you imagine. では That's 続いて red right now. I ロース want ワ to ルになりま change す。 to
Next we have a Hrothgar こちらがアップデートバージョンです。 and the update. I want to change the white eye 最 to も purple, 大きな恩恵 deep は purple. ファーシェーダーと呼ばれるもう毛並み専用のさっきアウラはね目でしたけど、 So 今回ファーシェーダーと呼ばれる毛を特別に描画するっていうのが14についに実装されましたので、これが一番大きいです。 Similar to how we had these distinctive eye shaders on the aura, for the Hrothgar we have are they going to show Hrothgar distinctive female? fur Even though I shaders know that we will haven't, make their fur more realistic. これはねもうすみません。 even though they haven't, 触らせてもらうのが一番なんで。 they weren't in any It's of the better previous if you can expansions, sort of and obviously see no it one for has seen yourself. how they would look like. はい続いてビエラ男性 Ah, yeah, で they す。 skipped it. Now Viera male. もともとね完成度高いんですよねやっぱり。 I Because mean, yeah, the already he Hrothgar looks female pretty is going to good. be アップデート straight です。 away into the new And the updated designs. version. Oh, look at it's like Dark Boy. もともと完成度は高いんですけど、今回ね我々がイメージしていた、理想形により近づけられたんじゃないかなと思ってます。 He already looked good, but we think we've brought him closer to our original If vision. you're hearing a for little what bit the like Viera I'm should look like. slurring a little bit, まあやっぱり it's こう because セルフシャドウ there was a little cut 影の入り at the bottom 方 of my tongue 全然違うのが多分分かってい that ただ I けると got 思うの maybe で、 3-4 days 特徴を ago. ですねより強く表現しやすくなってキャラメイクの幅広がってますので、 I've actually ぜひ been 理 having 想のビエラ to 男 use 性追求し anesthetics てみてください。 So the shadows, in order of to be able to course, are eat much properly. more natural, and also the distinctive features of the Viera yeah, I are can much still easier talk. to draw It's just out that yeah, I now, do so sound weird. please do And even go now, in I and can still make the feel it Viera there. of your dreams. では続い Lidocaine, て yes. ビエラ It's actually a 特製 gel. です。 And now we Gel have that I'm Viera using this female time, as so I well. just dab こ all ちらが around 現 it. 行の状態。 That's That's the only the way I could original. still eat. こちらがアップデートバージョンです。 Wow! これだけ The eyes, look at that, so 黒いね bright. かなり濃い色。まあよりダーク寄りのカラーを使っても Yeah. 今回の It ね全体 sucks. 的 I なシェ don't ーダー know 耐えられるよ how うにな long って this is ます。 gonna last for. I hope I have So as enough you can see, she's quite lidocaine dark-skinned, and to our actually new last me till shaders then. can handle The that doctor gave me level of another dark skin. ointment 正 to 直14 put on top of it that's この supposed to ぐらいの create this 肌とか layer of テ protection. クスチャーが一番実は苦手で、影に But 入 it ると doesn't 全 work. 部 It just 潰れてしま doesn't って stick 凹 on, 凸も doesn't わから stay なくなる on. っていうのが And まあ非常にね yeah, やっぱ開発しづらかったんですけど、 it was 今 just 回こ painful こま when I で even 表 tried 現 to できる put よ it うに on なっ to てま start す。 with. So I'll try again some other Honestly, time, but if this doesn't historically, get 14 has improved, been pretty bad yeah. in terms of displaying this type of dark skin. You enter a shadowy area and it all looks bad and falls apart. But with our new shaders, that will not be an issue. この状態でも影による陰 I 影、 wonder if this それ actually から綺麗に means ね that as 感 far じ as られるようになってますし、 the 唇もね shaders are 艶 concerned, なん they're かもしっ talking かり出 about てるかと思います。 a glow And even with the already dark that's, skin, you can see the that's effects of that's lighting outside and of shadow actually are very natural and look good. the environmental lighting. 続いてなんですが、グラフィックスアップデートのさらに続き、染色箇所が鈍いになるというお話です。And now also with the graphics update, we will talk a little bit about our 2 dye channels. ちょっとサンプルいくつか持ってきましたの Here we で go. 見ていこうかと思い Dye ます。 I've brought some Why do they sample have to images, choose so one of let's these take a look. gear that's これがですね quite 現状の状態。次がまあ今まで染色、 One まあ dye? このねナイトの専用装備だと、 so that's with the 布 graphic の部 update, 分 yes? マントとね布の部分が染色可能でした。 So on the left we have the original, and then in the middle we have the 1 dye channel dye affecting the cape. でこれがですね今回鈍い染色可能になるのでこういったことがね可能になります。 Wow. But now you will have 2 Wow. dye channels to be able to create something like this. What? 黒い本体のカラーがね調整できるようになります。Which allows you to color the armor as well. 続いて、こちらも見てみましょう。まあこちらがですね今オリ This ジナ is ル one の of those 状態。 notoriously hard to So dye this is the pieces as original well. status of this gear. 今 Because, ま yeah, で it の does- 染色ですね、皮の部分 It creates 黒 like に a できて faded たわかりますね colors instead. And with our current dye capabilities, And the dark you ones can are the only ones that change sort of just the work. leather color. まあそれ以外のね布部分っていうのは染色できなくて白に固定されてました。 However, the clothing itself would always remain white. それが今回2箇所染色できるようになるので、まあこういった色の違い出せるようになっていきます。 But now you can dye Nice. both. まあ
これはカラーのなんだろ So う this has to be gear specific. They have to enable 2 channels per gear. It's not just something global. It's a lot of work. So yes, I think you can see the contrast now, and you might be able to judge me for my color choices. さあ続いても、こちらがオリジナル装備。 Here's the original for I'm a different looking at piece of gear. the character faces and how I 続いて think こちらが I'm ね hoping that they're 今まで通 using り actual 服の部分ですね、 new 布の部分染色できてました。 graphical update on the And how it faces looks because to that dye looks it pretty right cool, now, just pretty dyeing nice. the cloth bit. そして今回、染色 2V になるのでこういったカラーの変更が可能です。 But in the future, this is what it will look like with 2 dye channels. ただやっぱり革全体、革の部分はですね、やっぱりこう装備のデータって細かくなっていて、 So many possibilities. 同じ革に見えるんですけ Now ど、 what I この hope they 中央の do 胸 is の that 部分 we っていう could のは全く素 individually 材の違 change うパー those ツで作られ dyes ているので、 and not have to やっぱり buy 二 like 染 a 色じゃ dye あそこまで combo. 巻き込んでできる So かって I'm just thinking about this そうは because ならない again の I で come from こう Star いった Wars: The Old Republic.2V 目がどこが MMO 染色できるようになるのかっていうのは、 where すい the ません、う dyes ち are のキャラクターチームの it's one センス item を you 信 buy, じてやってください。 but it's 2 types, 2 tones So the that you reason can that apply. the So entire it's leather you is apply not it dyed only is actually once. because the middle piece But is yeah, a different material system-wise It's kinda hard. than the rest of it. And this is a limitation that we will still have when creating these new gears with the 2 dye channels. So you'll just have to sort of trust in the aesthetic sense of our design team to make sure that the right parts are being dyed. まあ全てのね細かい部位にやっぱり対応できているわけではないので、まあできる限りですね、皆さんがおしゃれしやすく同一素材の面積が多いところをとにかくちゃんと染色できるように今全ての装備に手を入れてますので、少々お待ちください。But even though we can't promise that you will be able to dye every single bit, we are doing our best to make sure that we are giving you Maeve. the best options possible to customize your gear as much as possible and, with the greatest amount of surface area being dyed. So we are working hard on it, and we thank you for your patience. グラフィックスアップデートの報告、ファンフェスではねここまでなんですが、今後これらの要素はですね、黄金のレガシー発売までの間に、プロデュースされたライブなどをやって実際実機でねこう光を当てて動かしたりしながらまたお伝えしていこうと思いますので、ぜひ楽しみにお待ちください。 10 minutes left. I wonder what they're gonna reveal, if anything. That is all we have to share about the graphics updates for today, but I will be giving ongoing updates up to the release of Dawntrail in PLLs and such, so please keep an eye out for that. すいません、ちょっと水もらえないですか。 Can I get some water, please? 用意されてない。あ、来た。ありがとうございます。 There we go. Water for Yoshi P. さすがに口カラッカラだった。ちょっとすいません、すいません。 Unfortunately, if you stand up here for this long, your throat will get dry. うまい。 I feel like he's stalling now. He's about to reveal Amazing. something. That's my copium. さあ、では続いて、各種お知らせに入っていこうかと思います。 All right, so let's move on to some more additional updates. で、ここからはですね、この 7.0 黄金のレガシー発売までの間に、行われることをちょっとご紹介していきます。 These updates will pertain to the time period before Dawntrail's release. さあ、まず動作環境の変更がグラフィックスアップデートによって行 Here's the system われます。 requirements. So we will be having our updated system requirements. すでにね、お知らせ64させていただいてますが、ぜひ16ご確認の上ですね、準備の方よろしくお願いし Hardware ます。 space, yeah, still alright. We have announced these previously, but if you have not yet taken a look at them, please GeForce do and make RTX sure that your 2060, yeah. system is up to I spec. should still be able to run it. PC 環境でプレイされてる方で、やべえ、まだ準備できてないっていう方、 Anyone playing on PC who just realized that they had not yet updated how they needed to? あら、結構いらっしゃいますね。まだ結構いらっしゃいますね。 Quite a あ、 few まだ of you. 結構いらっしゃいますね。向こう Wow, もだ look at that. This is pretty cool. あ、なるほど。 This 結構いらっしゃいます angle in this ね。 So they're Tokyo この Dome right now, which is, 日本の I ファンフェ presume, スティ a バ big ル place. ではですね、各種 It already seems like PC メーカー、それからデ a バイスメーカーの皆さ bigger, んが協 bigger 賛して arena く than ださ what ってお we've seen in り、 previous live letters. 協 I 賛 mean, ブース展開も FanFest. ございます。
And I noticed as well that you could hear a グラフィックスアッ shadow プデートに備えていらっしゃらない happening in the 方はです background ね there, like it's ぜ a ひ協 huge 賛ブース hole. の方にお立ち寄りいただいてですね PC の買い替えなどデバイスの買い替えなどご検討いただけると大変嬉しく思います。 Fortunately, we've partnered with several PC and device makers today, and they have a special booth set up so you can look at the equipment. So if you're not yet updated, maybe take a look over there and consider what upgrades you need. はい、で They're は続 selling いて gear. すでに、お知らせ何度もしていますがフリートライアル拡大しております。 As we mentioned previously, we have also expanded the free trial. すでにねパッチ 6.5 から実施されてますがフリートライアルの範囲は 4.0、4.x シリーズへと拡大しています。 We have expanded the free trial through 4.x. まだですね14の世界に飛び込んでいらっしゃらないお友達とかね I kind of wonder if they're ever going to increase the free trial to Endwalker and Endwalker. 見つけた時に Because は really, that's ぜ a ひ full フリート game ライアル right から there. 若葉をこう If they ever 植え付けて increase it 参 all 加 the way させ to ていただける Endwalker. と嬉しいです。 It's a bit of a hard So if ask, you have but any again, I friends suppose or that's like family, or you far just in the run into future now someone if who's it ever like, I comes was to that. considering playing, please foist this upon them as much as you can. 続いて XBOX いよいよ XBOX One リリース2月に OBT を開始いたします。 As far as Xbox goes, we will be beginning the open beta test in February. こちらはですね2月21日頃ちょっとまだその前後数日ずれる可能性があるんですけど2月21日頃、オープンベータを開始させていただこうと思ってます。 Our current plan is to begin the open beta around the 21st. Plans could still change a few days in either direction, but that's what we're aiming for. ぜひですね XBOX ユーザーの皆さんプレイの上でですねこの OBT から新たな冒険 7.0 を備えるためにもね冒険スタートしていただけると嬉しいです。 I really hope that a lot of Xbox players will get started right from beta and join us in 14. XBOX ゲーマーの皆さんとですね free trials 光の戦士として available on ロールゼアで Xbox? お会 I mean い on できるのを PlayStation? 楽しみにしております。 And I look forward to meeting a lot of Xbox players as Warriors of Light in game. そして続いては、こちら新たなるクロスオーバークエストファイナルファンタジー Looking forward to this one 16、too. の旅路、順調にですねもうマスターアップしております。 And Can't we are remember when the continuing our new development of DLC is coming this up and new whether this crossover lines up with with the release FF16. こちら or if it already has released. リリー I ス haven't 4 been 月 paying 上 attention. 旬公開予定とさせてい Early ただき April. ます。 So this will be released in early April. That's a while. 7.0 への期待感がガーッと上がっていくそのちょっと前ぐらいに出していこうかなと思いますので、欧州ファンフェスティバルでねお伝えした通り多数の報酬ご用意しております。 So we are planning to release this just before the hype peaks for Dawntrail. And as we've mentioned previously, we do have quite a nice variety of rewards for those who complete it. Yes. またファイナルファンタジー16はですね I want to 先日 have a DLC 第 mount 1弾も、リリース We してです become ねその Ifrit, 世界さらに since we 拡 can 大 already 中で do す。 that. We can become Phoenix and all these, So, you know, and also we that have Rhino released from our first DLC for 16. You might what's be it called? aware. From ファイナル Fall ファンタ Guys. ジー14 It'd 7.0 be pretty cool 待つ if we can 間 become に Phoenix as ファ a イナルファン mount タジー and 16 have のプレイも the ぜひ action よろしくお like 願いしますと、 to フ zoom ァイ in ナル in ファン there. タジー16プロデューサーの吉田さんから、伝言を預かっております。 And I happen to have a message from the producer of FF16, someone named Mr. Yoshida, who says that while you're waiting for Dawntrail, you should give 16 a try. すでにプレイしてくだ This さ will った never 皆 get さん old. も DLC 含めよろしくお願いしますとくれぐれも伝えてくれと申し使っております。はい。 And also to those of you who are already playing 16, please check out the DLC, and thank you very much. はい。さあ。なんとかぴったり予定通りに基調講演終われた気がするので、さあファンフェス始めましょうか。 We're ending right on time. おい、待て待て、吉田さん。何か忘れてませんか？ Did you forget 忘れて something? る？何か？ Did you forget something? Am I forgetting something? ロス？ What did you forget? ロス？え？ Something? ロスがある？あ、 Hrothgar?
ウクラマトの Kumamoto, yes. Female Hrothgar. そうだった。そう、ミコッテだと思ってたんですよ。I totally thought Wuklamat was the Mikote. ご覧いただきましょう。どうぞ。Let's look. Video? Ah, they gotta do video. Nice. Ooh. I'm getting goosebumps. Ooh. Nice. Wow, the hair. Does look good, yeah. Excellent. ありがとうございます。大変お待たせいたしました。黄金のレガシーでは残る最後の種族であるロスガルの女性をプレイヤーキャラクターとして実装させていただきます。Thank you. After a long wait, we will finally be implementing the last race, female Hrothgar. さまざまな、ね、デザイン候補の中からできる限り、ストレートな解釈というのを心がけて強くてしなやかな体育を持つ種族として、今回デザインしてきました。We did our best to straightforwardly make these as sleek and strong looking as possible. Very sleek, very strong for sure. こちら設定ですが、イルサバードに由来する種族となっており、ロスガルね、もともとイルサバード大陸に出 My 自を room's starting to 持って get ます。 pretty warm again. As you know, what we have for I'll the turn Hrothgar the AC currently back is on they instead hail of from baking in Ilsavar. here. 比較的ね出生率、設定もう出ているのでこれまでもお伝えしてきたんですが、女性の出生比率が少ない種族ですが、優れた Interesting. So they did a reverse lore So here you will be aware of this from the setting we have in game already, but female Hrothgar are typically rare, but they do have surpassing leadership qualities. compared to like the Miko and the male Miko and the male Viera. Well, usually it's the men that are wandering around As far far as away Terrell and goes, not they as have common. a home in Yaktel. 彼女らとの出会いというのにもぜひご期待ください。So please look forward to meeting them. もちろんね、プレイヤーの皆さんがキャラクターとしてご自身のねキャラクターとして選択可能になります。And of course, you will be able to play as them as well. 種族の追加は大変なので最後にしたいと私常々この10年言ってまいりました。Making a new race is really hard, and I have continually said throughout these 10 years that this will be the last one. これでプレイヤー種族の追加を最後にしたいと考えておりますが、どうなるかは分かりません。皆さん次第です。And I'd like to say this will be the last one, but perhaps I can't. It depends on you. はい、先ほどね冒頭ご紹介した新キャラクターウクラマトもロスガル女性です。ぜひですねウクラマト非常に魅力的なキャラクターになっていますのでご注目ください。Of course, our Wuklamat that we introduced earlier is also a female Hrothgar, and she is really a lovely character. So look forward to meeting her. さあこれでようやく、忘れ物も皆さんにお伝えしましたので基調講演も終わりにしていこうと思います。 Okay, and now with that, we are finally done with the keynote. では最後こちらを紹介して締めにしたいと思います。But at the very end, I would like to show you one more quick thing. Oh.
art poster. Pictomancer Cryo. Who's that on the はい、 top? こちら吉田明子さん書き下ろしのアートとともに気象公演締めたいと思います。 So Who's with that this art beautiful from Yoshida character on the Akiko, top we there? will end the keynote. Thank you. というわけで黄金のレガシーちゃんと出します。2024年に出します。発売となります。 We will, I assure you, release Dawntrail in 2024. Good. 発売日、コレクターズエディション予約特典など情報はきちんとまとめて次の機会に大きくまた皆さんにアナウンスさせていただきます。もう少しだけお待ちください。 And we will get the information on when the pre-order date is, as well as all of the collectors' information and special bonuses as soon as we can. こちらの後ね、 I kind of expected that we were going to actually get that information by now. するんですが、ぜひその Maybe あ I たりを was ね、 hoping for ちょ too っとご much. 想像して Hopefully they do that in the job reveal. There are several streams. characters you won't have met before in this art, so maybe think about what kind of people they will turn out to be and get hype. さあではケイトさん、通訳ありがとうございました。ありがとうございました。 Thank you, Kate. All right. I think that's the end of the keynote. ではこのままファンフェスティバルオープニングに移ってまいりたいと思います。 Okay. まずはこの As much as I want to stick around, guys, I think I'm going to start to wrap up this stream today. I really just wanted to capture all that anyway. But like I said, my tongue is a little bit worse for wear, so I better not actually push it. Alright, yeah. To start of the live letter, not live letter, the live startup fan fest stuff. Hope you guys enjoyed the rest of the festivities. If you actually got some tickets to the concert, enjoy that. I didn't. So hopefully that's all fun for you guys, whoever do get it. But I think for now, yeah, I'm gonna finish up for today. Gonna close this. So thanks again, guys. I'll catch you later. Okay, bye.